Guayna ta gaymei tingzin thuanc ku e. Sa e tingzin Ravguangc tuang lat kum cham dat khang kaganv gaymei tiilou dat puna, aniu tingzin service sini makasaeng ring hak nga pui nunc ruina zay suina zayloumei khou, aniu nungai hak nga kumna taw tuang service sini takei ding the. Na guang dat nimei tuang ganv khatni meipui nunc hei lu zay the tina kha neihlamei mbumei kum di the. Zay suina zaylouna bam o twmei ta ni request lou ni the, thuanc ku e. Kumna taw aniu Ravguangc tuang lat khou mata khatna sini, king cham da kho, makum cham da kho twmei tei zauc thang rui ni salou ni the. Kumna scripture pameipui tw rui ni, Romans chapter 8 tuang verse 1 to 12 khou tei kumna pat than thiak thing a palou kan the. Kumna zat thang rui ni ai Bible bam akhatna mi guayna khang kumna pa palou dat ni e. Galatimei 5 tuang 16, 17 tei kumna palou ni e. Ai rui nangniw khou samei kiu mi hei e. Bumaengh paan rui ta ro, kummei thei meicpumc rui kahawmei khou tei tat mak puni. Kalam thu, meicpumc rui kahawmei tei Bumaengh rui kahaw mak ge. Bumaengh rui kahawmei tei meicpumc rui kahaw mak ge. Mi kanei hei khat khat ta nuh mak ge. Mi kaba kiu thu, nang rui kahawmei tei nang ta nuh mak ge. Ravguangc tuang thanmei tuang latkaeng swloumei khou tei, Ravguangc tuang Bumaengh ruina aniu mei guayna ta saengzayloumei sw diu tho. Aniu mi tuang bu khou hei Bumaengh Nthanmei tuang lam khou kumna gayna aniu king kei kan the. Kumna Bumaengh Nthanmei hei thow cho, katuang taanv tabui cho, khatni aniu lwmloumei nunc, katheilayna bammei nunc khou Bumaengh Nthanmei ruina takumhna aniu khou lungclouna taanv swlouna bam cho twmei tuang lam tei ni kumna sei hei titna kha aniu makum cham kho tw tuang the. Ataw taw mi tuang kandih khou aniu lwmloumei nunc guay ta lamluailouna, ataw taw aniu ta bam cham mak bammei thu Bumaengh Nthanmei, ma Trinity twna samei khou third person, kathumh ruina akhatna swmei tuang Ravguangc khou aniu lwm mak bammei kathumhmeipu taw Bible khou samei kumna Bumaengh Nthanmei, kamei ruina aniu ta saengzaylouna, aniu lungc khou lungclouna bam the twmei hei Bible khou thu kumna than thiak thiak ngakmei hylou the. Kumna Paul tuang chithi khou aniu pai tu e thei, Romans khou, Corinthians khou katuang chithi gayna kumna hyloumei khou tei, Bumaengh Nthanmei ruina aniu Jisu Khrista khou lwmloumei nunc guay ta thu, kamei ruina lamluailouna bam chamna aniu ta saengzaylouna bam the twmei hei Ravguangc tuang thanmei lat the. Kumna aniu sei khou dungc a bammei kaguayna Ravguangc tuang nzianmei lungc khou guloumei aniu lattowmei nunc kaguay thu, aniu Ravguangc tuang thanmei Bumaengh ruina saengzayloumei khou tei aniu lungc a bammei nunc the twmei aniu kumna thanna thay the. Bumaengh Nthanmei khou lungc a bammei tuang panty, mi tuang kaba hei kiu tabui cho tu e thei, Bumaengh Nthanmei khou tatna bammei ti e twna Bible khou kumna sa the, walking in the Spirit. Mi ruina samei hei thu, walking in the Spirit, Bumaengh Nthanmei khou tatna bammei kiu tabui ta tw dat re thei, Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei ruina aniu tuang lungning, Aniu tuang latsa, khatni aniu tuang taanv kheiliak kaguay khou mi tuang Ravguangc tuang nthanmei Bumaengc ruina guide swloumei khou, kamei ruina saengzaylouna bammei khou, kakhatna bammei, sana bammei, tana bammei ti hei, walking in the Spirit, Bumaengc Nthanmei khou aniu tatna bammei. Heikum lana, katuang Bumaengc Nthanmei ruina taanv swlouna aniu lungc khou, lungc a bammei tuang Bumaengc tuang thay chakiu twna Bible khou kumna sa e. Galatians chapter 5, verses 16 following tei kumna zauc e tw the. Bumaengc tuang thay chakiu tuang lam tei Paul ruina kumna hyloumei tei kumna how e. Mi tuang Bumaengc thay chakiu tei aniu Christian tuang lwmloumei tuang panty khou puang patmei, lunglian patmei hei, walking in the Spirit, Bumaengc khou tatmei e, twna kumna sa e. Ta aniu tuang text Galatians 5 ta pa paganmei khou tuni aniu how e. Bumaengc khou tatna bammei nunc hei thu, meicpumc ruina kahawmei tuang lulungc khou tatna bammei le twna contrast khenamei mpeyna kha nai the, mi khou tei gap mpeyna kha nai the. Khat khat ta nuh mak khe twna kumna Bible khou salou the. Bumaengc tuang saengkam khou kam lana tatna bammei le, mi tuang mbaanv tuang zanc pumc ruina kahawmei tuang panty khou lungc a bammei tuang saengkam le thu, mpeyna khenamei tei kumna nai the. Khat khat ta nuh mak khe. Tiki aniu asei tingzin meic guayna kakhan chamlou dat nuhmei tuang lat bam he. Aniu Christianmei akhat sw lana, arana, nang rana kumna kakhan zauc khou tu tuang e. Meicpumc rui twna Bible khou sana bammei Paul ruina, meicpumc ruina kahawmei tuang, meicpumc ruina kahawmei tuang taanv latsa, mi tuang lifestyle khou aniu Christianmei khat sw bam sini, lungc a tatna bammei tuang ganv nai twna ni, kummei tuang ganv hei experience sw bo, sw mak bo twmei hei aniu kakhanna zauc khou twna kumna ning e. Ai thu Jisu Khrista ta akaipouc khang laalou tuang di twna, mi tuang mbaanv tuang kandih khou lungc bam sini, meicpumc ruina kahawmei tuang lungning khou, ramei ki ta taanv khou latsa khou lungc dat mak khe. Ramei ki thei karak rak khou, mbaanv swn ruina kahawmei khou tei lungcna sana bam tuang ni, twmei tuang judgment hei aniu meic ra meic rana kha kumna kakhan zauc khou twna kumna ning e. Takumhmei thei, Bumaengh Nthanmei ruina zayloumei tuang panty khou kiu, taw sana bammei walking in the Spirit, Bumaengh Nthanmei khou aniu tatna bammei tuang saengkam khou kiu, aniu kaganv kathuicna khou takumhmei thei, lungc ngam puni sw, twmei tuang latthan hei kumna aniu than zauc khou twna kumna ning e. Kumna Bumaengh Nthanmei ruina aniu tuang Christian tuang panty khou taanv swlouna bam nimei tuang lam khatni aniu Christianmei ruina lungc nimei tuang lam hei sa bam khou thata mpeyna kha kumna nai the. Kumna kaganv katitna khou rui ni aniu cover ni sw ngam mak ge. Kiu thu asei hei kumna katitna kha kalam tei aniu points khat kaneina kha kumna kakhan cham zauc khou twmei tei kumna salou ni the. Christian theology tuang term khou Bumaengh Nthanmei hei Bible khou saloumei thalayna katuang specific function, ram khe tei divine function twmei hei, Ravguangc tuang Trinity nai ding so Pu, Nac, Bumaengh Nthanmei. Mi kathumh ruina kaniw tuang roles khatni function naimei khou tei Bumaengh Nthanmei hei ni katuang function daic liangmei katuang role hei aniu Christian tuang panty, church mi tuang phuamling khatni individual believers tuang panty khou kamei ruina taanv swlouna bammei kamei ruina Ravguangc khou nchumhmei tuang saeng khou zayloumei hei katuang nthukmei tuang taanv swna kumna Bumaengh Nthanmei ruina taanv e twmei tei kumna Christian theology tuang perspective khou zauc e thei kumna, aniu biblical tuang perspective khou lana zauc e thei kumna nthan how e tw tuang e. Kumna neih khat tei ni aniu makum samlou kan the. Mi tuang mbaanv ram khou hei Bumaengh Nthanmei ruina tabui tuang taanv hei kumna asei daw nganvna takumhna taanvna bam cho twmei tuang lam khou, paap tuang lam khou, ravchaptatmei tuang lam khou khatni latzan swmei tuang lam khou kamei ruina Bumaengh Nthanmei ruina aniu ta saengzaylouna bam the. Kumna sei satowlou dat nimei hei Bumaengh Nthanmei tuang taanv aniu tuang individual Christian life khou zauc khou tu thei aniu Ephesians 1 tuang 13, 14 khou tei ni kumna zauc e tu thei kum how puni. Bumaengh Nthanmei tuang katuang nthukmei tuang role hei seal swloumei twna kumna sa e. Aniu Jisu Khrista ta akaipouc di the twna puan thanmei Christian swlana aniu tuang ringc bam hei nthan thiak di the twna aniu lwm kak kakmei tuang Christian ti hei Bumaengh Nthanmei hei patlou dat mak khe tw tuang the. Kamei ruina aniu lungc khou lungclou lana bam duang bam the. Kumna gaychamv Jisu Khrista tuang gospel ringh bam hei aniu khang katuang zauzian paan khou ruina aniu nsana laatow the twmei tuang kai kanmei tuang message ha Bumaengh Nthanmei ruina hei tei seal swlou the twna masa tuang. Atuang ringh bam lam khou, nang tuang ringh bam lam khou kamei ruina seal hei swlou the twna kumna sa e. Mi tuang seal ruina symbolize swmei hei thu tabui cho tw thei, ai hei nang hei lwmlou kanmei khat swmei ruina Ravguangc tuang di the twmei tuang seal the twna kumna sa e. Ravguangc tuang di the. Lwmlou kanmei nunc guay twmei hei signify guang punimei tuang ganv, aniu future hei nai ding so, guang punimei tuang ganv khou kamei ruina tiilou nimei tuang inheritance, kamei ruina aniu khang promise swloumei tuang assurance mpeyna kha nai the Ravguangc ruina. Mi kiu, mi tuang seal ruina signify swmei ki thu, nang khang Ravguangc ruina rewards khatni nang tuang ringh bam tei secure sw the. Meic baihmei ruina how ta dat ngam mak khe de, nang hei Ravguangc tuang di the twmei hei symbolize sw tuang e twna kumna sa e. Mi hei thow rui cho tw thei, Bumaengh Nthanmei ruina katuang taanv swna aniu Jisu Khrista khou lwmloumei nunc guay ta mi tuang seal hei, mi tuang seal hei aniu khou dianglou the. Kumna katuang taanv kaneimei khou sei salou dinmei, revealing, reveal swmei, ram khe tei empower swloumei, aniu khang pumtan tiilouna bammei, khatni aniu ruina thay zat zat makmei tuang, 1 Corinthians chapter 2 verse 10 khou ta zauc e tw thei kumna how puni. Kumna Paul tuang language khou sa thei mystery twna ni kumna sa e. Maansei ruina gian ta tang ngam makmei, explain sw tang da ngam makmei twna kumna sa tuang e mystery hei. Heikumhmei tuang naina bammei tei Ravguangc tuang Bumaengc ruina ndauhlou the twna kumna sa tuang. Ravguangc tuang Bumaengc tuang ngamv paan khou ruina aniu khang tithaylou tuang the. Mi hei reveals lou tuang the tuang. Kahu nungc thu mi tei kamh bam khwan e twna kumna sa e ne Paul rui. Kiu thu mi tei aniu khang Bumaengc Nthanmei ruina reveal swlou the. Mi kiu tabui cho tw ta gaychamv ta re. Jisu Khrista ruina katuang ministry talou kanmei, nthukmei tuang taanv cross khou talou kanmei, theilou kanmei, ringcthau dat kanmei, mi khou tei mpeyna kha aniu kandihmei guay khang pumtan khatni maansei tuang panty tiklailoumei tuang message tei kumna nai the. Hei tei reveals loumei kiu Bumaengc Nthanmei rui e katuang ngamv paan. Kumna empowers loumei kiu ni aniu khang ngamv tiilouna bammei tina, aniu ta strengthen tiswlouna bammei, aniu rui thay makmei paeng, charismatic swmei ram ki tei taw Pentecost tuang Christian denominations, Bumaengc khou kaniw mbuna emphasize na bammei nunc, gifts of the Holy Spirit khou mbuna emphasize na bammei nunc, kaniw hei nina Bumaengc Nthanmei ruina reveals loumei khou tei mpeyna kha tarina bammei nunc e. Kumna aniu Baptistmei form, aniu thu Baptist de ki thu, khou hei charismatic tuang influence ni aniu khou nai tuang. Kumna revival swmei tuang history ni nai ding cho aniu Zeliangrongmei tuang kandih khou. Heikum twna aniu hei ni, meic guayna thu ramh ge tu aniu Zeliangrongmei lungc khou sini Bumaengc Nthanmei prophecy, visions ta kumna kahawna bammei ni kumna nai the. Kumna aniu ruina, maansei ruina thay tang makmei, how tang makmei kaguay tei reveals lou ngam e twmei thu Bible khou thu nai thena. Heikiu Bumaengc Nthanmei ruina Ravguangc tuang nthuk kundunmei sini, aniu maansei ruina thay tang na ngam makmei sini, Bumaengc Nthanmei paan khou ruina reveals lou the, kamei ruina dindauhlou the. Heikiu tabui sw khang aniu lwmloumei nunc guay ta tina comfort swlou khang de na sa e. Zay thaulou khang, kasiamh thaulou khang, mi tuang Bumaengc Nthanmei tuang kaipat tei ni kumna sin tuang e. Khou samei hei, Bumaengc Nthanmei ruina katuang taanv swna aniu khang reveals lou the, ndauhlou the. Khatni aniu lwmloumei nunc guay ta aniu tuang Christian tuang panty khou pumtan tei kamei tiilou the. Kumna John 16:13 khou tei zauc e tu the. Bumaengc Nthanmei ruina, He revealed the truth twna kumna sa ni, sa ni. Nchumhmei kiu tabui ta cho twmei hei Bumaengc Nthanmei ruina aniu khang lianlou the, ndauhlou the. Nchumhmei kiu thu tabui cho, kandih ram khou meic baihmei mak khe. Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista, mi nchumhmei tw ruina nang ta ningtha swmei tiilou dat puni na sa e. Truth shall set you free twna ni kumna sa de. Mi kaguay hei thow ruina taanv swna bam tuang cho tu thei, Bumaengc Nthanmei ruina kazauhloumei khou ta aniu ta nchumhmei khou zaylouna bam tuang di the. Ravguangc khou zay guanglouna bammei hei Bumaengc Nthanmei tuang taanv di the. Acts 1:8, aniu pa katupna pana bammei tuang Bible bang. Mi khou ta ni Bumaengc Nthanmei ruina aniu ta empowers loumei, pumtan tiilouna bammei. Aniu sei hei mission tuang taanv tana bammei, aniu sakhi swna bammei, Jisu Khrista Ravguangc tuang lam khou aniu sakhi swna bammei hei thow paan ni cho tu ta Bumaengc Nthanmei paan ni rui de. Kamei ruina aniu khang pumtan tiilouna bammei khou tei aniu tana bam tuang e, sana bam tuang e. Mi hei Bumaengc Nthanmei tuang taanv guay e tw tuang e, aniu lwmloumei nunc guay khou. Kumna kathumhmei khou, aniu lwmlouna bammei nunc guay khou Bumaengc Nthanmei ruina taanv swlouna bammei hei, kamei ruina aniu khou fill swlouna bammei, aniu khou bam samna bammei tu tuang e. Kamei ruina aniu khou bam duang bam sam timei thu aniu khang understanding, bahap tamei, discern sw ngammei tuang ningting hei Bumaengh Nthanmei rui e. Ravguangc tuang lam khou aniu thay nimei hei Bumaengh Nthanmei paan khou rui the. Aniu khou lungclouna bammei tuang Bumaengh tw ruina, aniu khou padikna bammei tuang Bumaengh tw ruina, aniu katuang latkaeng kathaymei ganv khou mi tuang Ravguangc tuang Bumaengh paan ruina aniu bahap ni ta khang the. Kalam kiu thu mi tuang Bible hei, Ravguangc tuang latkaeng hei, aniu Christianmei khang thu nthuk hakmei ding so. Baihmei book mpeyna kha nai ki thu, mi hei thu rav la re twmei aniu la the, aniu Christianmei guay rui thu. Ravguangc tuang lat di the. Ravguangc kamei kahak ruina Muslimmei nunc kumna thu, kamei kahak rui hylou e twmei thu aniu la mak ge ki thu. Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei tuang inspiration twmei khou tei kumna sa the. Ravguangc Bumaengh paan khou ruina hei hyloumei lat the, rav lat the tw tibi zaeng khou ruina aniu thukna lana bam tuang the. Mi tuang Bible hei ni Ravguangc Bumaengh paan khou ruina hylou tuang the. Mi tuang Bible hei aniu lwmloumei nunc Christianmei guay ruina kumna acknowledge swna bam tuang the. Kumna aniu Bible khou zauc e the, Ravguangc Bumaengh ruina kaziap nunc khou padiklou twna taanv sw kanmei tuang lam mpeyna kha nai the. Jisu Khrista khou kahak Nazareth Manifesto kamei rui kau kanmei ta Luke chapter 4 khou Ravguangc tuang Bumaengh rui akhou padiklou the twna kumna sa e na kamei ni. Nina Peter Pentecost nungc Ravguangc Bumaengh rui padiklou thena hei nungc tei ni. Kum twna kamei bauna Jisu Khrista tuang gaychamv tei kumna preaching swmei khou tei Ravguangc tuang miracles twlou singthumh daw hei kumna convert sw the twna kumna Bible record lou the. Kumna Stephen, Bumaengh padikmei, kumna Stephen ta taw kuamluaina bammei ganv khou tei nganvna Ravguangc Bumaengh rui padik the. Ravguangc Bumaengh rui padikmeipu the. Kamei bauna, kamei theihmei nganvna Poubauhmei Jisu Khrista tuang sakhi swmeipu kiu, kalingmeipu kiu, lungclou kamei tei kumna aniu Bible record swmei tei how the. Mi hei Bumaengh Nthanmei ruina aniu khou taanv swlouna bammei tuang lam. Kumna sa bam hang mpeyna kha nai ki thu aniu sam kai kalou khou twna kumna ning the. Kumna sei aniu tuang text khou tei ni Romans chapter 8 khou tei aniu han kaina zauc da khou twna kumna ning e. Ai pa pat da khamni 1 verse 1, 2 khou tei kumna pa pat. Ntaw thu Khrista khou bammei nunc ruc khou thu latzan nai dat mak khe, na kumna sa e. Kalam thu Khrista Jisu khou bampui paan rui aniu khou, hei mark sw sui zak aniu king zak aniu, aniu khou ringhmei phungc guangmei Bumaengh tuang pumtan tei rui ata paap khatni theihmei tuang pumtan khou rui tiduaklou the, twna kumna sa e ne. Bumaengh Nthanmei paan ruina aniu lungmei tuang panty, aniu Christianmei tuang panty, Paul ruina Rommei nunc khou taw hyloumei hei khou hei verse 1 le 2 khou kumna nthan the. Khrista khou aniu guangmei nunc kaguay hei thu, aniu khang latzan twmei hei nai dat mak khe twmei hei Paul tuang theology, Paul ruina lwmmei hei thu kumna than the tw tuang the. Kalam kiu thu Jisu Khrista khou lwmloumei kaguay hei thu meic ruina condemn sw dat mak khe, ganv pat dat mak khe tw tuang. Ravguangc rui ni, Pu Ravguangc rui ni ganv pat dat mak khe tw tuang. Seitaan rui ni ganv pat dat mak khe. Aniu maansei tanbauhmei nunc rui ni ganv pat dat ngam mak khe. Meic ganv khatna rui sini ganv dat ngam mak khe tw tuang the. Lwmloumei kaguay. Kumna verse 2 khou kumna samei khou tei, aniu khou ringhmei phungc guangmei Bumaengh twna kumna sa e ne. Aniu Jisu Khrista khou lwmloumei tuang panty khou aniu lungc a bammei hei, Jisu Khrista khou aniu kumna lwmlou rap twmei hei, Trinity tuang head khou ta third person twna sana bammei, Bumaengh Nthanmei, ringhmei, phungc guangmei Bumaengh twna sam heipu ruina taanv swna bam tuang. Bumaengh Nthanmei paan khou ruina aniu Jisu Khrista pam khou guang tuang se. Heikummei tei thu, mi tuang ringhmei Bumaengh ruina aniu khang ringhmei tiilou e twmei hei kabangc ni pa key tha how the. He's the giver of life. Ringhmei tiimei na ram ge, nsuzaenghmei ni tii e twna kumna sa e na aniu khang. Heikummei tei thu aniu Jisu Khrista khou lwmlou ni the twna bam nimei tuang process khou ta, nthuk hakmei tuang function akhat, mi tuang divine function twna sana bammeipu, aniu ruina how makmei, Bumaengh Nthanmei ruina thu taanv swlou twna heikum twna re, mission tuang taanv khou aniu taanna bammei hei maansei ganv khat tuang panty tii kalaimei, Jisu Khrista khou convert swna guangmei hei Bumaengh Nthanmei rui de twna sana bammei ta. Mi tuang Bumaengh twna aniu tuang thau ki thu lwmloumei nunc swna gospel ki thu dinc ni ding la. Dinc bam sini Bumaengh Nthanmei ruina kasuhlou mak ge tei thu khou tei transformation of life, panty kalaimei thu pani tram ge tu tuang hei se. Ki thu aniu ruina mi tuang Great Commission ta piuna preaching swloumei khou tei, Bumaengh Nthanmei rui ni taanv swloumei khou tei, kamei ruina ringhmei phungc guangmei hei thu Bumaengh Nthanmei rui de. Hei hei nthuk hak ding e, aniu kakhan kei tha, Bumaengh Nthanmei tuang role hei. Kumna verse kabangc pa kei tu ta ai kaguayna pa dat lak khe. Mi hei aniu Jisu Khrista khou lwm nimei tuang kaipouc the twna laalou nimei tuang process khou ta, aniu tuang maansei tuang bumaengh hei ni nai na sa ning so. Aniu hei ni bumaengh spirit twmei nai the, maansei hei ni. Kumna soul twmei ni nai the, kumna body kathumh thu nai the. Kumna the ta aniu hei Rongmei tuang lat khou thu bumaengh rana kumna sa the. Spirit ta ni soul ta ni gaymei khou thu aniu Bible translation khou kumna bumaengh, bumaengh twna kumna emphasize ni sa the. Tau khang thu ai bumaengh twna sa la kan he. Spirit, bumaengh. Aniu tuang bumaengh le Ravguangc tuang tau, Holy Spirit, Ravguangc tuang bumaengh hei connection swna, kasuloumei khou tei mi tuang relationship ta build swrap tu kan e tu e thei. Aniu conversion ha kumna nai rap tu pi za the. Lwmlou makmei khou rui na lwmloumei tuang panty khou guali panimei hei, maansei tuang bumaengh le Ravguangc tuang bumaengh kasuloumei khou tei connect swmei ganv khou ta, mi tuang spirit rui na function na gay e, spirit, soul, body twmei ha. Mi tuang maansei tuang bumaengh khou tei Ravguangc tuang bumaengh rui na kasuloumei khou tei, tau maansei tuang soul, ai bumaengh twna sa dat e. Maansei tuang soul khou ta, mi tuang aniu maansei bumaengh, Ravguangc tuang bumaengh rui kasuloumei khou tei, aniu tuang lungning khou kasulou de hei na sa e se. Kummei ta conviction hei guang pan hei tu tuang se. Atuang paap lam ta ai thay puni the. O, Ravguangc paan e twmei tei ni, Ravguangc tuang nzianloumei tuang taanv, katuang zauzian tuang nthuk kanmei tuang lam tei, kumna mi tuang Ravguangc tuang bumaengh rui kasuloumei khou tei, kumna mathang mathang sw lana aniu pum khou kumna express sw pat dat tuang the tu tuang e. Nthukmei thu, aniu kalung tha rui na kum patmei ta, aniu pum hei thu, mi tuang pum hei thu, bisa khou na medium kummei khat the. Matau ai kakhatna lat sana bammei guay hei kalung thang rui pat tuang ding hei so. Hei ta abalay ram khe ta apumc hei thu just ni katuang function naimei khou tei kumna kalungc thang naimei tei kumna express patmei tei kumna aniu tuang pumc ruina kumna function sw ta tuang e tw tuang e. Khoutei kumna gayna sa mak sini, aniu Romans chapter 8 ta aniu tuang text khou ta zauc e tu thei, Ravguangc tuang bumaengc ruina kumna mpeyna kha taanv swlouna bammei tuang lam tei kumna nai e tw tuang e. Kumna Galatians chapter 5, verse 16 khou ta ni kumna zauc e tu thei, aniu how e, bumaengc paan rui tat ro, twna kumna sa e. Kum e thei meicpumc rui kahawmei khou tei tat mak puni. Paul ruina aniu lwmloumei kathuic khou, aniu mbaanvmei tuang kandih khou lungc a bam timei thu, pumc ruina mbaanv tuang kaguay ruina nzeyna bammei tuang kandih khou lungc timei thu, heikumhmei tuang swn phuak khou tei, pumc rui kahawmei khou tei tat mak laki, Ravguangc rui kahawmei bumaengc tuang saengkam khou tei tat khang tei kumna aniu ta katiu suina, kumna katiuloumei tei mi tuang verse khou kumna how e tw tuang e. Kumna walking in the Spirit mi hei sa dat pui ganv khou, aniu ta fully control swmei, aniu walking in the Spirit, bumaengc khou tatna bammei hei, aniu bumaengc thanmei ta aniu allow swloumei ganv khou, Khrista ta aniu invite swna aniu lwmloumei tuang panty khou tei Bible rui samei kumna aniu ta lamluailouna bammei khou tei, aniu tuang lungning lakhan kaguay hei nang ningmei swlou o twna samei khou tei tw tuang e da. Aniu mi tuang mataengc guang e tu thei aniu Christian sw bam sini class sa kamei tu kumna aniu Christian sw sw bam sini, karak rak e thei, ai ni de ni, nangniw ni bam khang e na kumna ning e. Kummei tuang experience kumna nai bammei ni nai khang e kumna ning e tuang e. Aniu mbaanv rui kahawmei, pumc rui kahawmei tuang lungning latkhan khou tei as nchumhmei bumaengc rui thu, hei tei kumh rui da, twmei tuang small voice, khwan akhat rui thu kumna sa bam tiki, hei khou tei piu mak nga, aniu mbaanv ruina kahawmei tuang lulungc khou tei kumna, karara khe tei kumna kai ramei ganv ni nai tu ni. Nangniw ni kakhan zau tu tuang na. Aniu Jisu Khrista theilaymei nunc sw bam khwan sini na thu, kalam ki thu, mi tuang mbaanv khou aniu lungc bam timei thu paap tuang kandih khou lungc tipui zaeng khou na mpeyna kha influence tan de. Paul ruina samei tu kumna aniu tuang lungc a bammei tuang kandih aniu ruina how makmei khou ta, mi tuang kandih khou thu spiritual battle twna kumna sa ding e so, warfare twna kumna sa e. Kum tipui zaeng khou ruina aniu lwmloumei nunc guay ta Ravguangc tuang ripuan de piu tho twna Ephesians 6 khou ta aniu pai tei kumna how the. Aniu Christian sw bam sini, mi tuang mbaanv rui kahawmei tu rana aniu ta zayna bam tuang kalam ki thu, Seitaan thiammeipu ni aniu ta takumhmei thei thu, kazat thangc tei thak pat puni cho twmei khou tei ranvna taanna bam tuang ni the. Kumna atuang nsuanmei, nang tuang nsuanmei mpeyna khat nai de aniu maansei swmei zaeng khou ruina aniu thuih thik thik mak ge. Nthiammeipu ruina hei tei thay lana aniu ta nthiam bam tuang. Mi tuang saeng khou tei, bumaengc tuang saeng khou tei tat khang aniu karam bam sini na ho. Nthiammei tangc guang pung ganv khou, nang hei tuang lungning ta pat tei kum hu si, kum hu si, kum taanv ho, kum sa tho. Nthiammeipu rui ni hei biak guang. Ravguangc tuang bumaengc rui ni aniu khou kum sana bam thau lat piu nina. Kaganv kasaek saek e thei aniu nthiammei khou tu lou khou, aniu pumc rui kahawmei khou ta, aniu pumc tuang pleasure tu lou khou, aniu rui kahawmei ta tipianlou nimei khang ta, maansei swmei nunc hei kumna tatmei ganv ni kumna nai mak mak nga nai e tu tuang e. Kalam ki thu, nungaimei, ryanra mak nga nungai nimei tuang thiak mpeyna kha kumna nai the. Simei tuang biak thangc sa khou tu tha. Heikumhmei tuang mpeyna kha naina bammei khou hei, aniu takumhna Khristian tuang panty khou Bumaengh Nthanmei ruina padikna lung ni cho tu tuang e. Asei aniu kakhatlou nimei hei, heikumhmei tuang influence paap tuang kandih khou aniu lungc bampui zaeng khou ruina, aniu Bumaengh Nthanmei ruina kaganv kathuicna khou saengzayloumei tuang panty khou lungc nimei hei takumhna lungc nina cho tu thei, Bumaengh Nthanmei ruina kahawmei khou tei tat tan tan nimei hei aniu Ravguangc khou aniu full commitment, commitment twmei tuang lat hei thuk khou thuk si e na kumna laalou e. Mi tuang commitment ha tigutlou pri rimei tuang surrendering life. Aniu tuang wakhan khou, latsa khou, khatni taanv kaguayna hei Bumaengh Nthanmei ruina aniu ta control swmei tuang panty khou lungc nimei hei aniu Ravguangc khou devote sw khang thu kumna mpeyna kha nai ding the. Katuang latkaeng paan khou ramh ngammei tuang, aniu ruina how makmei tuang ri hei thu ngam dat nimei tuang saeng thu maek ding the. Kumna Ravguangc tuang latkaeng paan khou ruina aniu mi tuang scripture khou hyloumei khou tei aniu mediate swmei, devote swmei, hei ramh mak kasaeng nai palak khe na kumna ning the. Kumna aniu hei mi tuang Ravguangc tuang latkaeng tei connection maekmei ganv khou, kumna distance, kumna gap naimei ganv khou, mbaanv tuang swn khou ta mbu thu mbu ku rap di he. Meic khou ai ni kamei experience sw de. Bible pa raumei ganv khou aniu mbaanv tuang influence khou ta mbu ku khang sw dina. Kiu thu hei hei Bible latkaeng hei aniu khou alam tan tana aniu pa tan tan e tu tei thu, aniu spiritual ataw Paul ruina sana bammei Bumaengh ruina kahawmei tuang saeng khou kiu aniu lungc nimei hei Ravguangc tuang latkaeng rui bu di the, ramhbaihmei khou maek khe twmei tei kumna salou nimei tuang the. Kumna aniu Khristian tuang lwmloumei tuang panty khou Bumaengh Nthanmei ruina aniu khou lungclouna katuang kathay gaymei puangc pat nimei hei kasaeng kiu thu aniu Ravguangc tuang lat khou ngangloumei kaganv kathuicna khou aniu meditation swmei, devote swna aniu bammei hei nthuk liangmei bu di the. Kummei ganv khou nzianmei, neihlamei, nsuzaenghmei, gaymei, lwmnuhmei, khatni niamhmei, zaenghmei, khatni meic rana mei pum ta sinriapmei twmei kiu Khristian tuang panty khou Bumaengh Nthanmei ruina lungc kazauhloumei tuang panty kiu hei tei rap di the tw tuang e da. Kumna aniu lwmloumei kathuic ruina gaymei tei lungclian khang ding e so. Kumna simei tuang panty khou tei aniu mi tuang mbaanv tuang swn ruina kumna aniu ta akhang a lungc bammei khou kandih khou hei aniu mi tuang ri hei ngam kho tu e thei, ai ni the, akhang ni the, aniu meic guayna khang the. Ravguangc tuang Bumaengh ruina kaganv kathuicna khou saengzayloumei tuang panty khou aniu ta bam kho tu e thei, Ravguangc tuang latkaeng khou aniu kaganv kathuicna khou nganglouna tatna bam kho twmei ta kumna kariloumei tuang the. Kum tina Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei ruina